Allinchamusasqachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasankichis llaqta masis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Oscar Andrade nisqata imarayku. Kay chaskisqa Daniel Celis 81 41 nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay suyu Chilemanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan chayman hina yachasun imaynatachus pay kawsakorqa o kawsakun takiyninwan. Chayman hina pichus tinkonqa kay videowan yachallanqataj. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus chaskikamunku kay kanalman, pichus chaskis apachimuwanku, paykunajpa sutinta qhelqerisaj kay caja comentariosman, chayman hina paykuna qhawarimunankupaj. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo a Oscar Andrade a petición del suscriptor Daniel Celis 8141. Por él vamos a escuchar una de sus canciones de este artista. También pedir a los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan del artista, de la canción, porque ya hemos reaccionado varias veces a este artista, por lo cual es muy conocido en Chile este artista. No sé también si internacionalmente ellos ya comentarán. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Sus nombres anclaré en la caja de comentarios. La canción que vamos a escuchar, La Tregua. En quechua, La Tregua, así no hay una traducción exacta, pero dependiendo a la situación se dice Kayllapiña qhepakuna, kayllapiña tukukuchun, porque la tregua es como hacer una calma, ¿no? Entre dos pueblos o entre dos países que están en guerra. Es encontrar la tranquilidad momentánea. Entonces es por eso que se dice en quechua Kayllapiña tukuchina o Kayllapiña qhepakuna, kaykamalla qhespichiway, tantas otras frases que puedo decir. Y como siempre, lo que yo entienda, piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqta masis uyarispa, qhawarispa, tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis. Noqa chayman hina ñawiriytawan qhelqamusaykichis kunan qallarina uyariyta, qhawariyta kay takiyta. Oscar Andrade. Música. Escuchemos a ver qué nos interpreta. Y según a eso ya veremos qué es lo que sentimos, ¿no? En vivo, La Tregua. Hamburgo, en Alemania, Eso que sí que es internacional conocido este artista. ¿Dónde está el mundo que dijimos nunca iba a acabar? ¿Dónde está el mundo que vivimos sin medir lo que era nuestra edad? Por el momento no sé de qué se trata, pero su voz, tremenda voz. Vamos a ir escuchando y según eso, ya por lo menos pensaré un poquito más y según eso ya diré qué pienso de esta canción. Y ustedes también. Noqa nini llaqtamasi uyarini. Chantas manaraj yachanichu imamantachus kay takiy. Qankuna ichapis yachankichis, qhelqarimuchikunan watejman qallarina uyariyta. Juventud me hizo soñar y en mis canas brilló el sol, tu libertad vació en mí todo lo que un hombre quisiera sentir. Wow. Pero hoy tu ausencia me impide resistir. Amarte y vivir. Gracias por la tregua que le diste a mi existir. Gracias. Esta canción me hace sentir una sensación de buscar algo, pero no encontrar la solución. La tregua es como entre dos personas que están en constante discusión, peleas, y dice uno de ellos, nos calmaremos, luego pensaremos algo y según eso encontramos la solución. Y yo pienso que no solamente es basada en una relación, se puede decir, de amor, sino es basada en la relación de muchos países, como en este caso puede ser Chile, que ha buscado la tregua con distintos países, o no sé si entre el mismo país, los gobernantes con el pueblo, buscar la tregua de decir hasta aquí, basta, suficiente, ya no más, pero al mismo tiempo no encontrar esa solución, sino disfrazarla, ¿cómo les digo? Disfrazarla de que han encontrado la solución, pero realmente no. ¿Eso qué significa? Muchos noticieros y tantas personas que trabajan en el periodismo hacen como un convenio con el gobierno donde enseñan realidades que no son. Hacen ver que se ha calmado todo, que está funcionando todo bien, que estamos llevando todo adelante, pero detrás de eso hay mucho sufrimiento y eso es lo que no se ve en la televisión. Hoy en día, con tantas aplicaciones, se ve el dolor que pasan en muchos países, la realidad. Ya no pueden esconder como antiguamente lo hacían. Y antiguamente los únicos que gritaban la verdad eran los artistas. Por eso hacían desaparecer a los artistas, y ustedes lo saben mejor que yo. Noqa nini llaqtamasis kay takiyninman amaña maqanakunachu, amaña wayk'anakunachu, nispa uj warmiwan uj qhariwan ninkuman. Chantapis niyman mana chayllachu, ichapis kanman kay gobierno Chilemanta imaynatachus llaqtanwan maqanakuq. Chayman hina iskayninku tantakuytawan nin, manaña chayta ruwanachu, manaña hina kawsakunachu, chanta gobiernos nin en noticierospi willachimunku, manaña sumaq kasanchis, chanta paykuna pakasanku sut'ita. Imarayku imatachus ruwasqankuta, imatachus wañuchinku runasta, chayta pakanku, mana chay televisión rikuchimunkuchu. Kunan kay pachapi manaña hinachu. Imarayku wakin runas kay karuwaqyanawan tukuy imawan grabankuña imaynatachus kawsakunku, chayta rikuchimunku, manaña pakay atinkuchu. Wajinaña. Chayraykus ñawpa runas, kay takiy runas, takiq kanku imaynatachus kawsakuq kanku llaqtankupi, chayman hina rikuchimuq kanku takiyninwan yachanankupaq runas. Ichapis chay kay takiy nimunman kay runamasinchis kay suyu Chilemanta, chayman hina yachasunman. Kunan uyarinallapuniya. De hacerme ver que yo también sé de amor. Hermosa composición, ¿eh? Lo que siento es diferente. Sin regresar, llevándose los hechos, dejando atrás mi realidad y haciendo del presente mil recuerdos que se crearon del futuro que acabó. En el ayer. Gracias por tu cuerpo. Gracias por amarme así. Gracias por tus sueños que no dormiré. Gracias por la tregua que le diste a mi existir. Gracias. Wow. Me hace pensar mucho, no sé si nosotros hacemos tregua con el tiempo, porque yo pienso que no, porque el tiempo va avanzando, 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 y creo que queremos aparentar que estamos viviendo bien, pero no. Pero de todas formas, si ustedes saben más de esta canción, de qué significa realmente, me gustaría que lo escriban. Porque yo lo que siento, lo que he entendido, les he expresado. Noqa nini llaqtamasis. Pachikuni nin, imaynatachus kay munakuywan kawsachikuwanki ninman, ¿eh? Chantapis noqa nini, noqanchis mana kay kamallachu tukukuchun ninchis kay pachata. Pachaqa muyukusan, kuyukusan, ¿eh? Pacha kuyuy, kuyukusan noqanchis mana qhipakuy atinchismanchu imarayku. Hatunman tukusan chayman hina wiñayninchis waj hina. Mas sumaqtachus kawsanchis imarayku, mas sumaqtachus ruwasanchis imaynatachus ruwana tiyan kay pachapi. Chayraykus noqa nini imachus qankunapaq kay takiy kanman nimunkichisman noqa chayman hina astawan yachaqayman, astawan yuyay hap'iyman kay umaypi. Kunan tukuchina uyariyta. Por la forma de hacerme ver que yo también sé de amor. Wow. Uf. Es que es una sensación diferente, te hace estremecer el cuerpo la canción. Wow. ¿Ustedes qué piensan? ¿Qué han sentido? Vamos a seguir. Ya terminó. Ahí escuchamos la ovación de todas las personas que han escuchado en esa época o en el año que ha hecho esa presentación en Hamburgo, como pone ahí. Y como siempre, yo voy a dejar el link del canal de Oscar Andrade para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. No se olviden de suscribirse, es lo más importante. ¿Por qué? Porque de esa forma vamos a ayudar a los artistas y no se olviden de mencionar que van de Magui Sin Fronteras, porque así van a ver el apoyo que estamos haciendo en este canal. Noqa nini llaqtamasis kay uyarinchis sumaq kaytaki, wajina ukhuyta tukuchin kaytaki, chayman hina niykichis. Qankuna imatachus yachankichis, qhelqarimuychis, ama qhepakuychischu. Chayman hina k'aytuta hina saqesaq canalninman kay Oscar Andrade nisqamanta, qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun kay takiy runata. Amataq qonqaychischu niyta hamusayku kay canal Magui Sin Fronteras nisqaman, chayman hina paykuna yachanqanku imaynatachus yanapasanchis kay canalpi ñawpaqman rinankupaq llank'ayninkuwan. Kunan kay kamalla kachun, llaqtamasis, allin pachi, waj videopi tinkus.